Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita perjalanan safari dakwah ke Pulau Sembilangan. Ini malam-malam kita naik perahu nih pemirsa. Ayo duduk bersama jamaah pasukan Laskar Hizbullah Ziyadatul Fadilah. Perahunya sebelah mana? Ayo duduknya. Udah bang nyalain. Ya Allah, mudah-mudahan cuacanya mendukung. Buat bulan. Kita duduk. Ayo duduk. Kok basah? Basah bulu? Enggak, udah gua itu. Ini gua sebelah baring enggak? Ini kagak nih. Sebelah baring enggak, main gua duduk. Wah, banyak ikan. Ya, ini. Ikan mulu. Menit ambil. Alhamdulillah cuaca mendukung perjalanan safari dakwah ke Pulau Sembilangan. Karena memang acaranya malam ini, maka kita naik sampan tahu. Ini nama Pak Lurah, jemput Pak Lurah kita. Perjalanan sekitar 20 menit lebih lah menuju Pulau Sembilangan. Kita naik perahu etek-etek. Awas, hati-hati. Center ke depan, gelap. Oh, gelap. Oh, kan lu kita kagak tabrakan oh. Awas. Hati-hati. Alhamdulillah kita sudah berada di pertengahan muara menuju Pulau Sembilangan. Mudah-mudahan kagak hujan, cerah, dan mudah-mudahan sehat. Karena memang lagi kurang fit ini, hanya pakai jas. Wah, Lurah, Ya, udah sediain menu apa di sana? Banyak bro dah. Banyak. Bandeng, ada Udang-udang. Udang pancat, Kepiting. Kepiting di apa tuh? Saus tiram tuh. Waduh.